Nahadi yango ang thungwi ko paibai khe ang norokno phunuk. Yang hinkhe iko thanda rok. Wak bahan, wak bahan, wak bahan. Hello guys, jotono lamsogo tisani kwtal channel o. Ang kha khaio norok jotono kaham no tongmani hwnwi. Ang bo tabuk jora twi to kaham no. Chini yango hinkhe to amswk khe satung tungmani mar wngwi tongkha, sailab kwrwi kha, wngmai lengti lengti khe wngwi tongkha. Tamo jani aswk satung tungkha, sai se maliya, wngmaio. Hinkhe o satung le bahai khe tongna hwno, nobar bo phaiya, kusu bo phaiya. Hinkhe bahai khe o satung rogo le samung khlaina ba. Satungni bari rok rok ma se jotono jabra hoichawi jotono thangbai kha hinkhe omono hinkhe ang sabrok khlai bai kha. Hinkhe tabuk hinkhe to bwswk jani satung tungwi tongkha norok nai naidi. Nahari satung tungmani bwswk mar wngwi tongkha, wngma amswk satungo nokni okhorna hinkhe mar wnglainai. Kolomani mar wngsukha, ang aswk khe mar wngsukha, aswk khe mar wngsukha, wngma. Bwswk jani kolomkha, saisi maliya ang. Kolomsukha. Ang kolomani mar wngtongkha. Kisisa dukano thangna hwnwi tongwi tongo, uansugwi tongo, kisisa chowmein nainani hwnwi. Tamjani chowmein chaya balogwi tongmani, tamjani chana muchung hai wngwi tongkha. Chana muchung phuru rok hinkhe rang puisa kwrwi phano saimanya, chana muchung mar khe no omoni bagwi kisa nainani hwnwi tongo, tini le chasinani hwnwi chai naigrana, chaya rok balok sukha chowmein ang chajakya, wngma aswk din pore bwswk chajakya balogwi tongkha, aswk satung kutung o current bo kwrwi, current bo thangwi paikha. O satung kutung o bo jaga le okhornani haya diba dolo. Hinkhe oboni bagwi nok rogo bo kisisa norok bai haino kwrwngwi tongo, kisisa rok eko bidro khlaio, hinkhe eko bono ang nokno phunugwi rok tongo, eko haino ta okhorna phano se bo jaga le okhor sinai hino amswk satung kutungma, hinkhe bolong rogo muya rok chwng phaina rok hwnwi to uansugwi tongo, ayang bolong kotor rogo, hinkhe haiphano phaijakya, amswk satung watwi rok khe to phaina hwnwi tongo, aswk satung kutungo le phaimaya bwle hai diba, phaimale bwswk mamale bwswk lengma se bisi tei se lama hachalma lama gana boya hachal chalsugo. Ang o satung kutungo no kisa dukano thanggrana tabuk. Sati rok nahargrana. Sati naharjak. Ang logi song khe thangya pho. Aswk satung kutungma tabuk, aswk satung kutungo no thangwi tong. Nahadi chini khum bwswk naithok tongwi tongkha nahadi. Bo phungo hinkhe barsi satungo hinkhe tei sarigo hinkhe bo tei barliya hoi thangbai ta hinkhe bo phung di borok hinkhe tongo bo nahadi bwswk naithok tongwi tongkha. Chini thalik mukhun okhorwi tongkha nahadi, thalik mukhun okhorjak. Tabuk hinkhe ta ang sogwi yako, lama o se dukano sogwi yako, sogwi nani naikha. Yo mami song dukano tabukno sok paijak. Satung tungmani. Nahadi, yang chajaknai rok. Chajaknai nahadi, jotono manthogo. Yang hinkhe eko thanda rok. Amswk kolomkha sailab kwrwi kha, kolom sukha, kolom mar wngsukha. Ang norok bai nogo thangkhe haino hai malai phinai. Ang kisa manwi rok haikhe ang nono nogo thangkhe phunuknai. Ang aswk satung kutungma o, papa, bwta ang paitokha naidi, bwswk lengkha, nahadi. O duita no paito suang tei tuliya. Amo hinkhe thanda nwngjaknai. Hinkhe eko chowmein mo hinkhe to 30 taka norok saima manya. Hinkhe tei ekta hinkhe tongo, kotam hinai mosla maya. O mosla maya no le pai tam khaina haya diba, amo bazar o simi chajaknai. Mo hinkhe mosla ang tini kisa chai naisinai. Haino moso rok bo sejakya, satung rok tongjak tongbai khena, twi rok haino kangjagwi tongbai khena. Obono. Yang bukhuk ta thepadi, wngma khara. Ang nwngna nangya diba, nahar yang ham bukhuk thepai nwng bo simi nwngna hima hai. Ang tamjani buini bukhuk thepai phano nijini logi phano ang bukhuk thepai nwng manjak, ang tamjani hinjago ang. Nahar yang o bukhuk thepai nwng bo. Mo buino ano khani hinwi bahai khe nwng tongkhana. Ha. Nahade. Ang nwng nade hin sempur khe pa nwng khe thaya hin satiro nahade dango. Tai khe boje se. Hingke ang mo kaisa no twi hai khe ta. Nahade iko yasitem kwtal rok boroni yasitem. O ma, nahade boroni. O ma, yak bai mwchang suka nahar nai khe bini aunty nahar khe yak bai mwchang suka ma nahar khe. Ani bai no hello salmini. Uff, pa norok hai kheno norok ang bai kwrwngwi tongdi. Ang nokni bagwi teibo video kwtal kwtal tubui phai tongo. Turo kisa khani gra haino lengma manrokha. Omo kisa bisingo moila hapkha. Tei kisa khadi. Tamo khe bwsano seri tong phio khandi hinwi naha lachiya khai bui sobor kha bwle thang tiya. Nahadi yango ang songwi ko paibai khe ang norokno phunugwi se maliya somarang aswk khe kolomani bwswk marang khe saidi mani tei thapo songmani yango hinkhe chana bagwi ready swkang nahadi bono achukjak. Tabukno musudi rok sepe hiyo. Tabuk hinkhe cha sinai kisa chai naigra na aswk khe kolomani marwngwi tongkha sailap kwrwi khe o matamswk tongkha pura hang sailap kwrwi khe mosori yongna saimaya. Hwnkhe le satung kutung se ma kopor sinai se satung. Sini phirok bung kwi kong ma hajing tong sino. Mosori ka. Nahari yango chai maya wngwi tong laikha. Ok pungkha hin sai tong laikha. Akung pangya diba mo nahari. Ani hinkhe khukchwrwi yokmani marwngwi tongma khe aswk khe. Moso yokha. Pura marwng suka amswk khe yokmani. Sailap kwrwi kha. Yok suka pura mar kheno. Yokha, yokha, yokha. Chai tong yango. Abo hinkhe ang chawi ako paibai kha, yago sui paibai kha. Yago sui paijak, ba amswk khe bukhuk kina yokha saimale pura haino. Hache satungni hai bohok yokmani mal gulu gulu tongkha, bohok tamjani wngwi tongkha. Saimale tini khe ma satung bo tungjak tini saimale yang tamjani wngwi pura hana lengmani mar wngwi tongkha ang aswk khe. Norok bai haino hai ang sarigo malai phinai. Yango hinkhe ang sarini bagwi se mai mui rok songwi tongkha nahardi. Yango hinkhe to tam boksa ka norok sai mangala, yango sai mangala, hai phano ang sai khna rinai. Norok nai tongdi ani video no ang bai kwrwngwi choisak. Yango hinkhe wak bahan songo. Omo hinkhe tamni bagwi song ang sai khna rwmano. Yango hinkhe tomato bai alu bwtwi khlaio. Yango hinkhe ang mangso chaya bwla, oboni bagwi ang omo chanai tini. Hinkhe ang mangso chaya wngmani ma songma saimaya bwla, hinkhe borok arok tuliya ta, hinkhe chaya hinwi saimaka twi haima komo bwla hinwi borok ani hinwi tongkha. Haiphano ang chana muchungya. Ang tini haiphano ang tok twibo baja khaina hanai. Ang o alu bwtwi rokno thokjago, ang amtwi rokno amswk chai manjakya. Ang o mangso hinkhe, o mangso hinkhe ang tamni bagwi chaya, ang tabuk doctor rok naijagwi tongo. Ani deha rok bothrai mang wngwi tongbaikha, oboni bagwi ang doctor rok naijagwi ma chaya, basiwi ma tongo. Haiphano ang doctor rok naijak phano ang mangso rok chajakya, agio phano se ani deha rogo allergy rok tongo, oboni bagwi ang chaya ta, ang chwng mangso rok chajakya. Tok bahanok mang bisi chajago, ang chajakya bisi mangso rok. Hinkhe ta khe teisa ma basika bwla doctor rok naijak tongmani bagwi, oboni bagwi. Hinkhe iko wak bahan 1 kg. Kolomani mansukha amswk khe ang satung, satung no tungwi tongkho, satung komolya kho amswk khe satung giring giring hai khe mamui songwi tongo, songkhe songpainani hinwi. Yok bo kwchwng haino mar wngwi tongkha, pura haino yokmani pura mar wngwi tongkha, samani amswk khe kolomani mar wngwi tongkha. Wak bahan, wak bahan, wak bahan, iko wak bahan. Tini khe wak bahan chalai sinai, nahadi wak bahan. Tini khe chalai sinai kha wak bahan.